To Fransi ASDC mate Autonomous State Demand Committee ahin pen anglitum press media, paper media, electronic media along kacer abdun kadowe akorte kumpani litum ahin pen churo parpig lo nilitum pan chu hangat teng pen anglitum kewang pen non kewang ji MP General Election 2024 puthak ASDC ahin pen nilitum ahin pen candidate ke pangda so apres amelong adun pon churu parpig lo jita semet bangke nilitum ASDC ahin pen pref ame chingtia ko nilitum ahin pen karbiang long kimbram baroy lo lapen tiptheng ahi mailo ru semsom sing ti songbe langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen khe atirim atuma phan chikimu lapen ahidume johanglo an paritame 1986 ani kanpen lapen non anon puan khe farman long ria farman autonomous state kachesong esek apran kedam tuma phan apran ke chuan tonte phantame nitum chikimu lapen ahidume johanglo asi alam thipi dabik dona patumi head nilitum me pidulo labang ke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nilitum chingwai chingsai katu pen nilitum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nilitum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nilitum ning club sap pen katu gowe ASDC KSA KNCA kadang we members bitame jadon sar pensi non kewangji 2024 MP election general election along ASDC ahin pen kachipati dunji fan akehai Johnson be XEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang fansi ASDC nominated candidate asos nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke nilitum kadu we pang dai tu si pini bang lo si Fransi formally lo patum yata nilitum asong do ani tame ampang welcome lo sta yes president hisab alang kan Fransi nili welcome lo kan Salam kadu bah namaskar lasi alam the bangke non ke bangja election importance mane significant aputha ka bang nili chiu ni jeng tu the semet alang liphan Johnson be XEM lapen general secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mang ke thek pen on ponita me karjap thip lo alang CM doi sa hitame khe farman dongre farman ingthirjir semet bangke tangka maha ke chu tangla puson tangla smat thanga abot nama be jarabe sibang ke lalo hinia bang ke alangli inut karjap thip apin polo lapen po hitame partila ana kisung por hitame mena ana tum kat lab hitame puthot ni litum azis bang ke pangtang thu je phani litum mang bor ilo asmer bang ke 2019 an campaign asi bang bom pen non ni litum ahin pen alangli phansi litum toy dunik po athe ilitum kaddo beta chinilo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a party atum adak MP kasi toy dunlo tebol hitame hadak parliament at chatayalong non puan hitame karbiang long arara kisung kasmet bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona lolong ke tok dak laso aputha kitame madua MP tame hadak klar dak pen ke songdun dut pen compromise me pin pen lason abang ave lasi alang iphan chini baka lason be lutang te litum kado itame lamang karjap thip ke do thip lapen kangthir jir lapen che song un labang so ningke the do pensi alang iphan sini litum parliament acha tailong tame karbenglong a isu lo mena isu lo karbenglong pen di mahasaw isu 244 ek pachun da prangya phan alang ni chesong ya phansi ni toydun lo an para sitame kaprek non
nilitum ya song pen 2019 pen puan nilitum nang song bom nang ana isu nang song lo aduya hoi punoi kar benglong lo pen Meghalaya border isu punoi la pen ako jasmer bangke Kajironga isu punoi marara pike pangareng amen pen nang chedai prosetan nang song lo an paritame PGR la pen BGR along le kachirai kom dia puthak la hitame nilitum abotai batai la kai natum da chini la abotai batai hitame nilitum central government la pen ako dak Assam State, lapen Council, along kita men nilitung batai je song pensi nilitung la bangsu bangke theglong lo non ke bang jai election bangke isi ke thedung binom karbiang long arat dasi isi common candidate lo pro autonomous tera common candidate anpara hitame as si kese kensi a common candidate posong si nilitung hemprekar iarar tumpan pandong si ba isi common candidate posong si nilitung hok pon lo dasi doan nuli piding belo lasi non ke bang ji ai election bang ke ilisi ilitum karbiang long akhe karbiang long arat karbiang long along ri lapen karbiang long kar inai autonomous state ai isu hab parliament long ka song pati krim dun thek ya fansi alang li fansi nilitum chetoy dun lapen ning thelo bhut ke jok arar phani tame alang litum kadok ko bi alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kaddo ko wera ditame bhut e pak ame thanga bhut ditame autonomous ter phan panong pen border ke cherai na ya adoi hoy ke cherai ni amen pen lapen kaddo ko we karbiang long PGR VGR pen dang lok kapre ga isu pusa ke cherai komji amen pen bhut e pak kaddo ko hitame ASDC phan panong si lapen ko jotson be phan bhut pipen ke ong dunga bhut pen ke pahai je phan si nilitum pini formally kaddo ko we arar phani tame nilitum chuni riponlo lang दो वे चिपिजोक ही पुरुष चिपिसु ही पुरुष रात का ठेकों लो चिपिजोक नहीं चिपिसु में चिपिजोक नहीं पुरुष किरांता निकाल संकेत निकाल ठेकों लो चिपिजोक जे कांग्रेस चिपिजोक जे मतलब सुके जनता दा दो लोग मैक्सिमम ऑफ के कांग्रेस के दो लोग हमार बाथरूम के क्लेम नहीं आकर डाक आरार पंगी क्लेम नहीं काम क्लेम करे पोसी बाक्सो चिपिजोक ही पुरुष ASDC अंचल ASDC पिनी के Nanga alida tunke uer lo consider ASDC rat kaji song me jok leader kali rat kaji song me jok si ini hala sarkar pen kaji kroya lam ta chitok long ek no lo pen jakong penan council long wan lo ini mithama si CM long lo CM claim lo dak lo pen lo so CM lagi claim lo ke ninkan si pen ke kuti faru si vet si lo ninkan si pen Boros naya tangka kita MOU to penajok kan jaga jak kongan pando tapi angtekan lo ini MOU to dan pengini CM lo di angtekan lo nengka kita uji harus net dan uji suri yang itu plan tangka dan bela sponsor kedua kau harap baru kita plan tangka kita sudah uji suri sinap uji suri sinap kita dah lupa